Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 444. Aji laga Pavitra Kitab puribole tu Surudi chapters 35 and 36. Surudi chapter 35. Ishwar Jacob ke Bethel te asis kurise. Aru Ishwar Jacob ke koise, "Uthibi, opor Bethel te jabi aru tate thakibi, aru tate Ishwar nimite ekta puja jaga banabi. Jun apuni osor te ahisile, jitia apuni nijor kokai Esau pora polaisile." Titia Jacob nijor ghor manu khan ke koise, aru sob ki jun tai logote asile, "Apuni khan majote thakia Ashurit ishwar khan ke phelabi, aru sapha hobi, aru nijor kapur khan bodoli kuribi. Ami khan uthibo aru opor Bethel te jabo, aru ami tate Ishwar nimite ekta puja jaga banabo, jun jawab disile ami ke, ami laga diktar din te, aru ami je rasta te jaise, ami logote asile." Aru tai khan Jacob ke sob Ashurit ishwar khan dise, je tai khan hat te asile. Aru tai khan laga sob khan, phul khan je tai khan laga kan khan te asile. Aru Jacob etu khan Shechem kinar te thakia oak ghas niche lukaise. Aru tai khan jabo lagise. Aru Ishwar laga bhui utu town khan te asile, jun khan tai khan ke gol kuri kene asile, aru tai khan Jacob laga chukura khan piche kheta nai. Eneka pura Jacob Luz te ahise, jun tu Canaan desh te ase, matlab Bethel, tai aru sob manu khan jun khan tai logote asile. Aru tate tai ekta puja jaga banaise, aru utu jaga ke El Bethel matise. Kele koile Ishwar tate tai osor te ahisile, jitia tai nijor kokai pura polaisile. Hoile bi Rebecca laga aya Deborah murise, aru taike Bethel niche ekta oak ghas niche khobor dise. Aru etu laga naam Alon Bakuth matise. Aru Ishwar Jacob osor te aru bi ahise, jitia tai Padan Aram pura ulai kena ahise, aru taike asis kurise. Aru Ishwar taike koise, "Apuni naam Jacob ase, itia pura apuni naam Jacob namatibo, hoile bi Israel hobo apuni naam." Aru tai matise tai laga naam Israel. Aru Ishwar taike koise, "Ami Shaktiman Ishwar ase, kuti thuria hobi aru bishi kuribi. Ekta desh aru desh khan laga ekta bhag apuni pura hobo, aru raja khan apuni komor pura ulai ahibo. Aru utu jaga je disile ami Abraham ke aru Isaac ke, etu ami apuni ke dibo, aru apuni piche apuni bijon ke ami etu jaga dibo." Aru Ishwar tai pura uthi kena utu jaga te jaise, jun jaga te tai kotha koisile tai logote. Aru Jacob utu jaga te ekta khuri rakhise, jun jaga te tai kotha koisile tai logote. Pathor laga ekta khuri, aru tai utu opor te modu dhalise, aru tai utu opor te tel dhalise. Aru Jacob utu jaga laga naam matise, jun jaga te Ishwar tai logote kotha kurise, Bethel. Rachel laga muria. Aru tai khan Bethel pura jaise, aru Ephrath te ahibole olop deri asile. Aru Rachel bacha ulabole bikhaise, aru tai bishi dukh paise. Aru enika hoise, jitia tai bishi dukh paisile, utu aya taike koise, "Bhoi nakuribi, apuni etu chukura bi pabo." Aru enika hoise, jitia tai atma ulai asile, kile koile tai murise, titia tai tai laga naam Benoni matise. Hoile bi tai baba tai ke Benjamin matise. Aro Rachel murise aro Ephrath laga rasta te khobor dise, juntu Bethlehem ase. Aro Jacob tai khobor opor te ekta khuri rakhise. Aji tok Rachel laga khobor te utu khuri ase. Aro Israel jai thakise aro tai laga triple ghor Eder laga ucha ghor ke par kuri kena phelaise. Jacob laga chokora khan. Aro enika hoise, jitia Israel utu jaga te asile, titia Reuben jaise aro tai baba laga nokorni Bilhah logote ghumaise. Aro Israel etu hunise. Itia Jacob laga 12ta chokora khan asile. Leah laga chokora khan, Reuben, Jacob laga poila jonom, aro Simeon, aro Levi, aro Judah, aro Issachar, aro Zebulun. Rachel laga chokora khan, Joseph aro Benjamin. Aro Bilhah laga chokora khan, Rachel laga nokorni Dan aro Naphtali. Aro Zilpah laga chokora khan, Leah laga nokorni Gad aro Asher. Etu khan Jacob laga chokora khan ase, jun khan tai ke Padan Aram te jonom hoise. Isaac laga Moria. Aro Jacob Mamre te tai baba Isaac osor te aise, Arba town te, jun tu Hebron ase, jun jaga te Abraham aro Isaac olop deri thakise. Aro Isaac laga din khan asile 104 bar 20 sal. Aro Isaac gao charise aro murise, aro nijor manu khan logote joma hoise, bura aro bisi din khan hoi kene. Aro tai chokora Esau aro Jacob tai ke khobor dise. Suru te, chapter 36. Esau laga khandan khan. Etu khan Esau laga khandan khan ase, jun Edom ase. Esau nijor nimite Canaan jati laga chukuri khan ke maiki luise. Hittite jati Elon laga chukuri Ada aro Hivite jati Zibeon laga chukuri Anah laga chukuri Aholibamah aro Ishmael laga chukuri Bashemath, Nebajoth laga bhuini. Aro Ada Esau nimite Eliphaz bukhise aro Bashemath Reuel bukhise. Aro Aholibamah bukhise Jeus aro Jalam aro Korah. Etu khan Esau laga chukura khan ase, jun khan tai nimite Canaan laga jaga te jonom hoise. Aro Esau nijor maiki khan luise, aro nijor chukura khan, aro nijor chukuri khan, aro nijor ghor laga sob manu, aro nijor bhera chaguli khan, aro nijor sob janwar khan, aro nijor sob saman, ji tai Canaan jaga te paise. Aro tai bhai Jacob osor pura utu desh te jaise. Kile koile tai khan laga dhun khan tai khan eke logote thakia pura bisi ase. Aro jun jaga te tai khan najania khan asile, tai khan laga bhera chaguli khan nimite tai khan ke palibo paria nai. Etu nimite Esau Seir bahar te thakise, Esau Edom ase. Aro etu khan Esau laga khandan khan ase, Seir bahar te Edom jati laga baba. Etu khan Esau laga chukura khan laga nam khan ase. Esau laga maiki Ada laga chukura Eliphaz. Esau laga maiki Bashemath laga chukura Reuel. Aro Eliphaz laga chukura khan asile Teman, Omar, Zepho, aro Gatam, aro Kenaz. Aro Timna Esau laga chukura Eliphaz laga maiki nokor asile. Aro tai Eliphaz nimite bukhise Amalek. Etu khan Esau laga maiki Ada laga chukura khan asile. Aro etu khan Reuel laga chukura khan asile. Nahath aro Zerah, Shammah aro Mizzah. Etu khan Esau laga maiki Bashemath laga chukura khan asile. Aro etu khan Aholibama laga chukura khan asile, Zibeon laga chukuri, Ana laga chukuri, Esau laga maiki, aro tai Esau nimite pukise Jeus aro Jalam aro Korah. Etu khan Esau laga chukura khan laga raja khan asile. Esau laga poila jonom chukura Eliphaz laga chukura khan, Raja Teman, Raja Omar, Raja Zepho, Raja Kenaz, Raja Korah, Raja Gatam, aro Raja Amalek. Etu khan utu raja khan ase, jun Edom te Eliphaz pura ahise. Etu khan Ada laga chukura khan asile. Aro etu khan Esau laga chukura, Reuel laga chukura khan ase. Raja Nahat, Raja Zerah, Raja Shammah, Raja Mizah. Etu khan utu raja khan ase, jun Edom jaga te Reuel pura ahise. Etu khan Esau laga maiki Bashemath laga chukura khan ase. Aro etu khan Esau laga maiki Aholibama laga chukura khan ase. Raja Jeus, Raja Jalam, Raja Korah. Etu khan utu raja khan asile, jun Ana laga chukuri Aholibama pura ahise, Esau laga maiki. Etu khan Esau laga chukura khan ase, jun Edom ase, aro etu khan tai khan laga raja khan ase. Seir laga khandan khan. Etu khan Horite jati Seir laga chukura khan ase, jun utu jaga te thaki asile. Lotan aro Shobal aro Zibeon aro Ana aro Dishon aro Ezer aro Dishan. Etu khan Horite jati laga raja khan ase, Edom jaga te Seir laga bacha khan. Aro Lotan laga bacha khan asile Hori aro Hemam. Aro Lotan laga buini asile Timna. Aro etu khan Shobal laga bacha khan asile Alvan aro Manahat aro Ebal, Shepho aro Onam. Aro etu khan Zibeon laga bacha khan ase, duita bi Aja aro Ana. Etu utu Ana asile, jun suka jungle te chutu khura khan paisile. Jetia tai nijor baba Zibeon laga gatha khan sa lua kuri asile. Aro Ana laga bacha khan etu khan asile Dishon, aro Ana laga chukuri Aholibama. Aro etu khan Dishon laga bacha khan ase, Hemdan aro Eshban aro Ithran aro Keran. Ezer laga bacha khan etu khan ase, Bilhan, Zavan aro Akan. Dishan laga bacha khan etu khan ase, Uz aro Aran. Etu khan utu chutu raja khan ase, jun Horite jati khan pura ahise. Chutu raja Lotan, chutu raja Shobal, chutu raja Zibeon, chutu raja Ana, chutu raja Dishon, chutu raja Ezer, chutu raja Dishan. Etu khan utu chutu raja khan ase, jun Hori pura ahise. Seir jaga te tai khan laga chutu raja khan majo te. Edom laga raja khan. Aro etu khan utu raja khan ase, jun Edom la jaga te chulaise. Israel laga bacha khan opor te kunba raja chulabole age. Aro Beor laga chokora Bela Edom te chulaise. Aro tai laga town laga nam asile Dinhaba. Aro Bela murise. Bozra te thakia Zera laga chokora Jobab. Aro Jobab tai putuli chulaise. Aro Jobab murise, aro Temani jaga laga Husham tai putuli chulaise. Aro Husham murise, aro Bedad laga chokora Hadad, jun Moab laga kheti te Midian ke muraise, tai putuli chulaise, aro tai laga town nam asile Avith. Aro Hadad murise, aro Masreka laga Samla tai putuli chulaise. Aru Hadad murise aru Masrika laga Samla tai putuli chulaise. Aru Samla murise aru nodi kinar te thakia Rehoboth laga Saul tai putuli chulaise. Aru Saul murise aru Akbor laga chokora Baal-hanan tai putuli chulaise. Aru Akbor laga chokora Baal-hanan murise, aru Hadar tai putuli chulaise. Aru tai laga town nam asile Pau, aru tai laga maiki nam asile Mehetabel, Matred laga chukuri, Mezahab laga chukuri. Aru etu khan utu chutu raja khan laga nam khan ase, jun Esau pora ahise. Tai khan laga ghor manu khan hisab te, nijor jaga khan te, tai khan laga nam khan pora, chutu raja Timna, chutu raja Alva, chutu raja Jethet, chutu raja Aholibama, chutu raja Ela, chutu raja Pinon, chutu raja Kenaz, chutu raja Teman, chutu raja Mibsar, chutu raja Magdiel, chutu raja Iram. Etu khan Edom laga chutu raja khan hoise. Tai khan pai kene thakia jaga khan hisab te tai ase Esau Edom jati khan laga baba. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru Pavitra Atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar he sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.